Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Con mi cuartico voy cantando, mi burrito va trotando. Con mi cuartico voy cantando, mi burrito va trotando. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Tuki, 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 ta. Apúrate, mi burrito, que ya vamos a llegar. Tuki, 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 ta. Apúrate, mi burrito, vamos a ver a Jesús. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. El lucerito mañanero ilumina mi sendero. El lucerito mañanero ilumina mi sendero. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Con mi cuartito voy cantando, mi burrito va trotando. Con mi cuartito voy cantando, mi burrito va trotando. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Tuki, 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 ta. Apúrate, mi burrito, que ya vamos a llegar. Tuki, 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 ta. Apúrate, mi burrito, vamos a ver a Jesús. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, Si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Nochi, nos ta aki na bibo y directo, awe. Xiomara ta stoel en dans cu mi anochi. Feliz nochi, Aruba. Nos ta aki na bibo y directo for di Boulevard. Nos ta aki na Only. Pa trece pa bo, nos edicion di Magia di Pasco. Super contento y feliz di por ta hunto cu nos tey pa asina aki trece alegria den hogar. Ya caba bo a mira Gaita parti pafo. Awe nochi nos tin Gaita Flow. Hunto cu nos, pa asina aki deleita tur hende, tur hende cu ta wak nos clientenan tambe di Only, cu ta pendiente pa e mode show aki rato, seccionnan di Magia di Pasco, cu ta bay ta super, super great. Awe cu ta djaranson, memey di siman, pa asina cu nos alegra bo anochi pa bo den ambiente di fin di aña. Papiando di alegra bo anochi, mi kier saluda e beyesa di e programa, cu ta hunto cu nos awe un biaha mas, pa asina cu desea abo y mundo completo bon nochi. Xiomara Everanto cu nos. Bon nochi. Feliz nochi, Ivo. Ivo ta super elegante, no? Mi gusta su outfit. Abo tambe, abo tambe. Wak, awe ta, abo ta, wak, guy que dá Nos, nos eigenlijk match, no? Mas o menos? No, leu foi cas, pero ta bon. Pero hopi elegante awe. Mi kier haci cute y lief, abo no? Bo ta lief semper, pero ami ta bisando di bera awe bo ta full un look mane mas fresh, mas dinamico, si? Young, no, guy que semper ta young, young. Pero feliz nochi, Ivo, na boso nan tambe cu ta acompaña nos tur anochi. Ivo, pa menciona algo hopi importante, cu mas aki rato nos tambe tin e prome fashion show di Only, un coleccion show hopi bunita, Ivo. Pa esnan cu ta bay Christmas dinner prepara bo. nobo, esnan ku ke habri aña tambe full espektakular, aki rato bo ta bai wak. Definitivamente, no solamente nan tin paña pa hende muhé, pero un rato pasá mi tabata den e sekshon di paña pa hende hòmber. Televidente ke men si bo ta buskando un sèt di bachi, bo ta buskando un kamisa, nos tin konsierto djasabra awor, konsierto grandi ke men tur hende ta buskando bunita kamisa ki rato bo ta bai wak e mode show, bo ta bai mira kamisa, bo ta bai mira moda, pañanan ku tin aki na Only. Nos ta situá riba Boulevard, nèt tegenover di Harbor Arena. Einan ta Only. Nan ta habrí for di mañan tur lokual ku bo mira awenochi, pa asina ki bo pasa kumpra. Xiomara nos tin ku kòrda nos televidentenan riba e dos kampañanan di Magia di Pasku. Abo tambe riba Facebook bo ta bai na momentonan ki saka un potret, nos tambe kier wak kon bo ta wak magia ku full famia of abo so a nos den background bo ta bira creativo anto bo ta manda nos bo tambe ta participá e ora pa bo tambe haya bo regalo pero tambe nos di dos campaña ku nos tin tambe gesto di bondad ku tambe mi ta gusta e parti kinan pasobra hopi bes Ivo den famia of hende ku nos konosé e por ta asta un un bisiña di bo ku ta hasi hopi kos bon semper i nunka nos no ta rekonosé of duna nan danki Of duna nan un cariño pa locual cu ta gestonan cu nan ta haci, esey tambe bo ta inbox nos, anto nos ta bay sigur pa e persona ey cu ta haci su gesto di bondad. Anto abo cu ta den sintonia, nos tin un premio tambe pa bo awe nochi. Televidente, laga nos sa for di unda bo ta den sintonia, por ta Corsou, e por ta Boneiro, e por ta Aruba mes, laga laga nos sa bo bario. E ta hopi facil, bo ta bay riba Facebook Telearuba, ey riba bo ta topa naturalmente e diferente postnan di Magia di Pasco of bo ta bay riba mi Facebook, nos a cabi post un potret den only bo ta like bo ta danki dushi bo ta bo ta bo ta bo ta si mi blosa weo bo ta si mi blosa weo Nechi semper bo ta nechi por cierto danki dushi pero ban hasi otro cos no ban hasi cu bo bario ta competi cu mi bario ay no bo cuminsa cu cosnan ban hasi Companashi all the way cu Madiki pa wak cua di nan dos. No mi sigui. Dus bo ta bai riba Facebook, nos a camisa cu un potret aki nan den Only, bo ta like, share y bisa nos di unda bo ta den sintonia, na final nos ta saca e ganador. Mi kier a yama bo nochi na Natalia, dame un aplauso pa Natalia por favor. Natalia ta hunto cu nos representando Only, pa asina ki e saluda tur nos televidentenan. Natalia, bo nochi. Bo nochi Ivo, bo nochi Xiomara, bo nochi tur televidente cu ta bezig ta wak nos. Welkom. Danki! Konta nos kiko tur nos ta bai mira awenochi na boso tienda precioso aki Only. Awenochi nos lo mustra boso un fashion show ku e kolekshonnan mas nobo ku nos a haya ultimo pa e temporada di fin di aña. Konta nos un tiki di e reakshon ya kaba di boso klientenan ora ku nan mira boso kolekshon ku tin den tienda. Wel, asina bo drenta bo ta wak e e muraya di glitter, dus e ta opvallend asina bo drenta e tienda. Kiko kiko ta mas na moda? Na mi kuminsá promé mi pasa palabra pa Xiomara. Den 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 hende muhé, kiko ta na moda pa e temporada awor aki? Pa e temporada aki, na mas na moda ta e payèt. Payèt ta na moda. I hende hòmber? Hende hòmber e bachi ku e kamisanan. Esei a keda semper? Yes. Hopi bon. Sí, i vooral den hende hòmber mi wak kolornan di bachi mi ta ta mustra Ivo. Ma bisa Ivo bin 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 nos buska un par di bachi pa bo mas. Anto tin kolornan hopi nachi. No hopi nachi. Mi ta purba di yuda bo. So mi kier bo tin mas color di bachi. Pasobra Ivo ta keda nice cu diferente color. Of no, tin hopi color cu no ta colornan tradicional pa hende homber. Corecto. Boso lo wak mas di esaki den e fashion show. Ke men aki rato bosonan ta pendiente pasobra despues nos ta bin di bia cu Natalia pa nos mustra bo Tur locual Only tin ento Ivo e ta net cerca tambe pa concierto no? Correcto. Ke men bin tempran haya bo outfit bai concierto. Bai concierto. Natalia invita tur nos televidentenan keda den sintonia pasobra nan ta bai mira un fashion show out of this world awe. Yes, boso keda den sintonia pasobra e fashion show ta hopi bunita. Danki Natalia, danki pa ti. Nos awe nochi kinan na Only ta prome biaha ku Magia di Pasco ta kinan, sigur No e ultimo, nos ta super contento di por ta aki cu gaita, cu seccion, cu fashion show. Nos ta sigur cu abo tambe ta bay disfruta di dje. No lubida nos ta riba canal di YouTube di Telearuba tambe, ke men unda cu bo ta na mundo, bo por ta na Hulanda, bo por ta na Colombia, na Venezuela, unda cu ta bo ta subi YouTube, e canal ta di Telearuba y bo por mira nos for di den trein mes of unda cu bo ta, e programa preferi aki Magia di Pasco. Nos ta bay break, Xiomara? Korekto, y aki rato pendiente prome tanda di fashion show di Only. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Limpa mi pinche kabes. De temporada di fin di aña, duna e bisiño un bendicion. No ta importa unda bo ta, Seita ta conecta. Ring, ring di alegria, ring, ring di bendicion. Ring, un danki na Seita, ring, treciendo conexion. Live ring tanto muziek, YouTube riba repeat. Happy PM di Pasco. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba, laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki y 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pasco y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. E momento mas sperá a yega kaminda ku e promé tanda akinan na Only na situá na Boulevard ta bai kuminsá. Nos ke disbisá bo ku esaki ta bai ta festivo, Natalia, kaminda ku nos ta bai wak hopi glamour, hopi di e brio pa tur esnan ku kier selebrá un aña dichoso, un aña ku nos a kompartí ku otro, anto bo ta hasié den fashion, den style. Korekto, esei ta klòp. Nos promé fashion show ta full fin di aña looks. I tambe pa Christmas dinner nan, Natalia, pasobra nos tin hopi den e dianan aki ke men si abo ke yega anto impreshoná durante bo Christmas dinner, esaki ta bo look perfecto pa Pasco, Nochebuena òf pa habri sera aña. Korekto, asina mes. Bo ta bo ta dal un sera, habri kos i bo ta sigui ke aña ku hopi briyo, ku hopi glamour. Nos ta kla, nos ta yama e promé modelonan padilanti, pa asina aki nos wak tambe. Esaki ta e new collection tambe, por sierto, pa e temporada akinan, Natalia. Yes. Akinan nos tin modelo number un. Katie den un dress preto cu su bandnan di diamante. Esaki ta fantastico Natalia pasobra kinan bo ta haya un e classic black bo nos ta bisa e preto cu nunca no por falta den bo outfit y bo por haya e look aki desde mañan caba akinan na Only. Asina mes Shomara. Ki ora boso nan ta habri Natalia? Nos ta habri di djesunor di mainta di djaluna pa djabierna te ku shete or di anochi i djasabra di dies or di mainta te ku shete or di anochi. Fantastico! Danki nos modelo wow! I esaki ta echt un classic look ku bo no por falta e temporada aki nana. Kaminda bo ta haye na Only New Collection pasobra ta awo ki nan ta den store. Asina mes, nan a kabi yega. Cabayero, Natalia. Cabayero ki nan bisti ku bachi shinishi ku un kamisa blou skur. I bo ta wak e fitting tambe ta fantástiko no pa e cabayeronan. Esaki ta un vooral e de parti karson tambe e ta un bon fitting. Bo ta wak un straight A-line e ta anto bo ta wak tambe lokual ku ta e kamisanan tambe si bo kier bisti asin. Awendia hopi ta sin dashi no. E ta e ta manera un un. Un statement ku bo ta hasi ora bo no ta bisti ku dashi. Dashi mi ta haña un poko mas pa hendenan tin ke mas grandi, pero si bo ke bisti ku dashi por, pero esaki tambe ta un di e kolekshonnan nobo. Korekto, di Jack and Jones. Esaki tambe ta un di e markanan ku ta in-house di bosonan? Sí, esaki ta un di nos markanan europeo. Tur nos markanan ta europeo. Nos ta bende Vero Moda, Pieces, Only i Jack and Jones. Tambe nos ta wak un otro idea, dus esaki bo por mix and match, e no ta bin set of no? Esaki ta bin set ku su blazer i su karson, bo lo wak su karson mas despues. Pero mane awo ta trending bisti dos pattern diferente, e modelo kinan ta full. Kimen bo por mix and match e ora. Dus tambe bo ta bende itemnan separá ku bo por hasi matching ku lokual ku ta e outfit. Korekto, nos ta bende itemnan separá ku nan por match nan. I ora bo tin hopi brio asina bo no mester hopi mas. So ya bo tin tur e brio kaba riba lokual ku ta e outfit ku bo ta bai sali kunele. Fantástiko! Tambe disponibel entrante mañan ora ku bosonan haya un break un rato por pasa. Nos por pasa mèrdia tambe si bo sta habri non-stop, right? Non-stop nos ta habri. Net e outfit ku bo ta buskando tambe pa bai konsierto. Otro, mi tin mester ki classic. Pues esaki mester ta e classic black aki nana ta fantástiko. Korekto, esaki ta un bachi preto ku su kamisa hockey hockey. Tur esaki nan no simple kabayero di ki size nos ta kuminsá Natalia bai te ki size? E size nan ta bai di di young te grandi dus te te plus size dus nos tin size di small bai te plus size. Den kabayero tambe i damas ta no? Korekto. Tambe bo por haye pa e ladiesnan curvy. Un otro propuesta atrobe pa si bo ta bai cualkier di e fiestanan, concierto, atrobe ora cu bo ta haci hopi brio pasobra bo ta wak accesorio bo no mester mucho mas, osea ya bo tene el den e tela caba y ora bo ta kies mas tanto pa crystalsnan of atrobe e rhinestones, e classic rhinestones cu tambe ta bai perfecto cune. Si, hopi bunita modelo cu a keda den un dress di payet preto. Hopi elegante. Den mayoria di coleccion bo tin di small bay te XL, no? Corecto. Small te bay double XL. Y asina ki abo tambe por disfruta di nos coleccion nobo nobo. Mi ta gusta e navy blue kinana, mi ta haya fantastico. Tambe ta un look cu nunca ta bay fe moda y ami ta yama nan clasico. Corecto, exacto. Un navy blue cu su camisa di pattern abao. Hopi nechi pa e temporada aki e bachinan ta hopi in. E fetenan ta bunita, nan ta europeo, ta feten bunita, dus tambe hopi bes e e kabayeronan esunnan un tiki mas haltu tin problema pa haya un bon feten den karson, pero den e kaso di europeo nan ta kumpli ku e largura tambe. Nos tin bachinan den set i nos tin bachinan ku bo por kumpra e karson apart i e bachi apart. Otro trobe nos ta wak hopi brio, nos ta bisa glam, glam, glam is the thing akinan na Only. Bo ta wak tambe un otro look, a mi ta yama un look clasico, pero definitivamente e ta un un show stopper, pasobra ora bo yega ta tur hende tin cu wak e brio akinan. Y fantastico, e renchi tambe ta bunita. Hopi bunita, e renchi ta tambe di akinan, el a lanta full e dress. Outstanding, outstanding. Esaki ta un look outstanding pa bo tambe impresiona. Si e ta pa bo Christmas dinner manera bo menciona, of bo ta bisa no bo sa, mi ke habri aña den tur glamour. Bo ta bisa e look glamuroso enana, nos tin e look e pa bo. Naturalmente tin hende no kier tampoco e parti brio, aki rato nos tin mustra bo e parti tambe. Locual cu ta shirtsnan, polo shirtsnan, e fitting di boso carson y jeansnan ta fantastico. Fantastico, di hopi bon calidad pa un prijs super atractivo. E polonan ta hopi fresco pa e weather di Aruba y un polo nunca ta bay wrong. Y atrobe bo por mix and match, bo por hunga hopi cu e concepto di polosnan semper, tanto sea ta carson largo of tambe shortsnan cu ta mas cozy, mas bo sa pa chill den fin di siman. Tambe un otro propuesta por ehempel si bo kier un two piece, corecto? Corecto, kina nos tin un two piece, un saya di payet cu su top halter. Hopi bunita. E met e color mix a keda hopi nice. Bo ta wak e two tones tambe den e silver, anto bo ta wak den e brillo, esei ta hopi hopi gusta na moda. Y mas ainda e ora cu bo ta kibrele cu un silver un topio tambe cu bosonan tine disponibel tambe den store, cu ta haci un matching perfecto. Corecto. Fantástico. Accessoiresnan tambe tur ta di kinan, no? Tur ta di akinan. Fantástico. Y asina abo tambe por bin shop trankilamente, bo ta para bo auto dilanti nos tin un amplio parking space, bo por bini haci bo compras trankilamente, tur hende ta ey pa yuda bo den store y un coleccion cu ta awor awor kinan hayele. Un otro concepto un tiki mas chill, ami ta yama esakinan weekend vibe. Correcto, esakinan ta e outfitnan mas casual cu bo por bisti durante dia. Nos tin paña pa tur ocasion. Y pa tur edad. Pa tur edad tambe. Ami ta bisa semper young at heart, no tin no tin edad ora cu bo ta sinti bo young y bo por luci kinana asina tambe. Esaki ta full un jumper? No. Esaki ta three piece? Esaki ta three piece, kinan bo por wak e pantalon di e blazer cu a bin mas prome, el a mix and match cu un top di payet y un blazer preto. Y cu acesorionan tambe bunita di akinan. Y e blazer bo no mester ta per se cu brio, bo ta haya gewoon flat color, pasobra bo tin hopi brio tanto na e top como tambe locual cu ta e carson. Mas nos acesorio bunita. Hopi bunita mes. Acesorionan tambe ta unicamente kinan exclusivo bo ta haya di Only, pa asina abo tambe tin un look diferente no. Ami ta bisa bo ta kibra e monotonia semper di mester tur cos matching matching. Awendia bo ta bo por hunga asina hopi cu tela y cu color. Un otro propuesta mas cozy, mas casual. Corecto, kinan nos tin un polo, mane bo por wak, e ta poni Jack and Jones riba dje y cu su pantalon. Y esakinan bo ta haya akinan na Only, pa abo tambe por bin buske esun di bo. Sea ta e atrobe size bo ke small, bay te XL, den cabayero tambe. Nos tin nan den tur, nos ta bisa carson, bachi, nos camisa, nos Polonan ku nos ta presenta. Korekto, Shomara. I atrobe ta bon, Natalia, pa nos pasa riba nos orarionan pa mañan. Esnan ku ta buskando algo ainda no a logra hayele. I naturalmente, esnan ku ta prepará pa bai konsierto, esei ta talk of the week ta bai bira. Anto si abo ta buskando algo, mi ta kere bo kier tin un look diferente, no? Bo ke bai ku algo ku ta destaká. You know, concert vibe, bo por haye kinan. Si, bo por haye kinan. Nos ta habrí di djaluna pa djabièrnè di dies or Te ku shete or di anochi i di djasabra di dies or te ku shete or tambe. Ke men bo sa ku kualker kos, drop un rato kinan, bo falta algo, bo mester kambia bo look, bo ta bisa no mi no gusta kiko mi a kis pa bai kuné, pasa kinan, dal bo shopping den purá, nos ta dal bo un vibe atrobe di concert vibe i abo tambe ta kla ora bo bai concierto. Natalia, mas aki rato nos ta tira un look, esei ta bira e di dos tanda, pero mas bien di un look den e store, pasobra boso ta hopi amplio. Yes. Nos ta hopi amplio, dus un djis nos lo pasa dor di ful e tienda pa mustra e televidentenan. I atrobe nos ta recorda bo tambe cua brandsnan nos ta traha cune, vooral e parti europeo cu ta hopi bo marca, y naturalmente e horarionan mas accesorio, ay mi a gusta e accesorionan, e tas, zapatonan, aki rato si wak mas di dje. Pero pa ora aki nos tin ambiente parti pafo pa nos deleita abo tambe cune momentonan cu bo ta habriendo e ayaca, bo ta come, of bo ta bezig ainda ta preparando, decorando bo cas, bo a cabi come kerstboom, Laga nos hinka ambiente den bo hogar. Nos ta pasa pa Ivo. Nos ta parti pafó televidente di Only ariba Boulevard awenochi pa asina ki trese pa bo mas di e dushi ambiente di magia di Pasco despues ku bo mira e prome fashion show di Only Boutique. Pa tur esunnan ku ta app mi puntra mi na unda Only ta keda. Only ta riba Boulevard net tegenover di Harbor Arena Unda ta apa, Aruba Ports Authority, e toren di apa un tiki mas bandi pabou, einan Only ta situá. Mañan mainta trempan bo por yega, kabayero òf dama, si bo ke regalá bo kasá un bunita kamisa òf abo hende hòmber ke regalá bo señora un blusa, ta na Only bo mester ta pasobra ku nan tin poko paña super nice. Papiando di ambiente awenochi, nos tin Gaita Flow huntu ku nos pa asina ki presentá tur nan repertorio great ku nan tin. Nan mi kombersá ku. Ku ken mi ta papia hoy? Si bin serka mi, ma kisa e frou aki? Mi sa si te tin ku papia ku mi. Bon nochi, kon bai? Bon nochi, bon bon. Konta nos kiko ta boso repertorio bon nochi? Wèl, awor ati nos a kuminsá ku Burrito Sabanero, awor kinana nos ta bai kanta Wela. Y ya, e otro canticanan ta sorpresa, just be pending. Ok, con ta ki e temporada? Con ta cu flow, con ta ki e tocanan? Mi ta kere mas boso drenta den december, mas druk bosnan ta bira, right? Correcto, nos tin toca awe, mañan, otro mañan, otro siman, dus e schedule ta basta druk, basta druk. Pa prome aña, como un gaita cu ta prome aña, mi kimen bosnan ya caba a gana e curason di e publico, right? Wel, esei mi ta spera. E tokanan ta drentando, dus mi ta spera ku e ta na gusto i agrado di tur esunnan ku a buska nos, anto spera ku otro aña nos ta ei bèk tambe. Boso, boso tin plan pa traha kansion di boso mes kisas den futuro, otro aña maybe? Wel, e plan ta eigenlijk pa bini otro aña bèk. No ta sigur si ku kantikanan di nos mes, pero mas lat por ta nos tin un sorpresa pa bo. Ok, awesome! Bo sa kiko mi gusta awe? Mi gusta bo kachonan. Nan a keda bunita. Danki, danki. E ta na. Nan ta para bo nice. Sin kacho bo ta chapo. Sin kacho bo ta chapo, pero el a ègt lusi bo, nan mi bisa bo. Danki, danki. El a lusi bo nice. Mi gusta juffrouw ki su muts tambe, hom. Boso, boso ta lusi awe nochi. Danki. Danki pa ta ei ku nos, tende. Televidente nos ta bai continua. Esaki ta Gaita Flow nan di dos cancion pa nos awe nochi nos ta for di Only ariba Boulevard ata aki Gaita Flow. Tur aña cerca bo mi mester ta pa tuma e bendicion tan espera. Famianan ta reuni y yena cas y wela bo ta contento di berdad. Tur aña cerca bo mi mester ta pa tuma e bendicion tan espera. Famianan ta reuni y yena cas y wela bo ta contento di berdad. Awe nos ta dedica un cantica na nos wela. Nos ta stimele di berdad y p'esey nos ta honrele. Wela canta y baila, gaita flow ta invita bo. Wela marca paso, awe ta Pasco dia di fiesta. Ki bo di? Aha. Awe nos ta dedica un cantica na nos wela. Nos ta stimele di berdad y p'esey nos ta honrele. Wela canta y baila, gaita flow ta invita bo. Wela marca paso, awe ta Pasco dia di fiesta. Ki bo di? Aha. E aña aki ta nos di gaita flow kier a bini di sorpresa. Wela, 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 wela. Un hende no a spera nada, sin embargo nos a regresa. Wela, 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 wela. Aña nobo Jesus or por mi por no. Sin e bendicion di mi wela. Wela, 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 wela. Ay na mi bo bendicion mi wela y mi triunfo lo ta sigura. Wela, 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 wela. mes, bendicion wela. Esaki ta Gaita Flow, aplauso, yes, un aplauso pa Gaita Flow awe nochi hunto cu nos. Bendicion na tur e welanan cu ta den sintonia. Si bo tin bo wela na bida, e ta un, e ta, e ta un privilegio ke men stima tur e welanan, brasa nan, Duna nan sunchi pasobra ku hopi di nos ya nos wela no ta ei mas ke men abo ku tin bo wela e ta un privilegio i honor di tine na bida ke men brasa nan bendishon pa tur e welanan. A nos a bai sigui ku mas ki rato nos tin mas di Gaita Flow huntu ku nos awenochi nan tin mas kansion pa bai presenta aki rato. Ablief? Bo tin un kos pa mi? Wow! Bo tin un regalo pa mi, ok. Hesus ey! No, eynan si ta un problema. Bailamento si, dia ku Dios di kanta ku baila, el a pone mi ultimo den rei. Pero lami lami skuch'é, ta kiko, no ban skucha. Gaita Flow tin algu aki, ban ban skuch'é. Santa, si tú me amas, hazme como el reno bebe agua. Ay, pero Santa, si tú me amas, hazme como el reno bebe agua. Ay, pero Santa, si tú me amas, hazme como el reno bebe agua. Ay, pero Santa, si tú me amas, hazme como el reno bebe agua. Un aplauso duro pa nan, Gaita Flow awenochi. Wow! El a sona bon, no? El a sona bon. Ban, ban ke coro so, e coro. Esun di blablabla, blablabla. Ban dale coro, ban dale coro. Na conteo di tres, ok? Na conteo, coro so, coro so. Uno, dos, tres. Dale. Gaita Flow. Aki rato nos ta bai hasi contest di e tres mucha muhernan aki cua ta hasi e blelelelele miho. Ok? Abo na cas mag di kies. Ok? Mi ta cuminsa cu esaki, ok? Conteo di tres, ok? Abo prome. Despues nos ta bai pa memey y despues bani pariba, ok? Abo prome. Uno, dos, tres, ban! Ya! Aplauso, aplauso p'e prome, aplauso p'e prome. Ruman, e prome, watch out kuné, watch out ku e prome aki. Esun ku bo gusta, bo ta app mi, bisa mi kua bo gusta, ok? Na final nos a saka e resultado. Esaki ta e prome. Nos ta bai p'e di dos. E jufrou na di dos akinan. Jufrou, bo tin kompetensia aki, men. Ban p'e, ban p'e. Boso kier a pone mi den spot? Amo pone boso den spot. Ok, uno, dos, Tres. Yes! Aplauso, aplauso. E ta bon, e ta bon. E competencia ta fuerte. Nos a bai pa Keila. Keila, bo tin cu saca cara aki. Bo tin, bo tin cu saca cara aki, Keila. Ke men Awo tur lus ta riba bo, Keila. Tur hende ke wak como ta hacié. La, na mi, na mi hala Keila su mic un tiki mas aki banda pa bo por wak e bon, no? Bo comprende? Pa bo wak e bon. Ok, ban be. Uno, dos, tres. Ya, Keila! Ya! Aplauso pa Keila! Keila su lulululu ta un tiki mas suave, ta un tiki mas suave. Kies kua bo gusta mas, uno, dos of tres? Laga nos sa, aki rato nos ta saka e ganador. Ke men manda mi riba WhatsApp kua bo gusta mas, uno, Dos y tres. Televidente, nos ta bay continua cu mas awe nochi. Nos ta for di Only pa trece pa bo magia di Pasco den un ambiente super dushi awe djaranson. Season ya caba ta terminando. Cuanto programa mas? Cinco mas nos tin programa. Despues nos ta termina dia diesocho aya na Paseo Herencia. Ke men nos tin cu goza y celebra cada dia, cada ora. Y esey nos ta haciendo tur transmision di Magia di Pasco. Televidente, nos ta bay Superfood pa nos mira kico tur Superfood tin pa e temporada. Ora cu nos bolbe nos tin entrevista y mas fashion show aki na Only. Beyesa y salud ta bay di man y e fin di temporada aki ta unda mas nos mester pone atencion pa esaki. Laga nos bin akinan na Bliss Beauty and Health y laga nos mira kico tin p'e temporada. Y si ta un poco ayuda bo mester pa loke ta trata Beauty and Health akinan na Bliss bo por pasa y haña asistencia pa asina nan por guia bo den e bon direccion di kico asina lo bo por busca p'e temporada di fin di aña. Y pa un joyful gift idea, pasa kinan na Blitz y bo ta haña e gift setnan aki cla caba pa asina haci bo bida mas facil pa e regalo. Y si ta pa e búskeda di kolonia ku no por falta tur fin di aña, bo por pasa aki na na Bliss y mira un variashon di diferente markanan rekonosí. Y televidente mi kier a recorda bo pa pasa akinan na Superfood y hunto cu bo bonus card cu un compra di 50 florin lo bo participa den nan campaña di december cual ta yama e Magical December Shop Scratch and Win. Una bes cu bo por raspa bo carchi bo lo tin chance di gana diferente premionan entre otro iPhone of un voucher di Maduro Travel na balor di 5000 florin y diferente otro premionan tambe manera gift basketnan cu siguramente lo bo probecha de temporada di december aki. Pasa kinan na december nan lo ta habri casi tur dia cu algun excepcion cu lo bo por haya esaki den e revista di Magical December cu siguramente a yega na bo cas caba. Y na momentonan aki nos ta bek akinan mes na Only caminda cu aki rato nos e mustra bo tambe full e store e concepto tambe con dushi abo por shop aki den nan espacioso e bo sa tur esnan cu ta traha aki den tin hopi pasenshi nan ta trata bo amabel ke men ami ta recomenda bo bin mañan mes pasobra ami a reserva mi dress caba Yen di color pa habri aña cune. Oh yes. Anto papiando di esey, mi amiga Kenana ya ta cu mi, pasobra Aruba Incense nos tin cu bay papia riba tur e cosnan bon cu e aña aki a trece pa nos, ta agradecido, pero tambe pa nos cera un aña y nos habri otro ke mes un positivismo. Sigur cu si. Un feliz anochi na tur televidente. Manera bo ta bisa ta agradecido ta un e ta algo sumamente importante y principal den bida den nos tur pasobra asina universo ta duna nos tur cos bunita tambe cu nos merece y cu nos ta pidi. Ki nos ta cuminsa cune? Nos ta bay n'e banda akinan. Kico nos tini e temporada akinan? Pasobra tin hopi fechanan cu hopi hende ta celebra, ta duna danki y otronan tambe cu ta prefera anto di bo sa haci full e cas of negoshi cu limpiesanan pa kita e vibranan malo y trece conan bon. Sigur, nos tin manera pa bisa hopi fechanan di celebra. E manera dia 12, ami ta deboto di Virgen di Guadalupe, ta dia di Virgen di Guadalupe, pa esunnan cu nan ta deboto tambe nan por haña diferente articulo di Virgen di Guadalupe. Y nos ta bay despues pa esun cu hopi hende nan tabata pidi mi y nan a bin busca y no tabata cla, pero awo si e ta cla, ta e pakete di Spiritu di Pascu. Nos tin aki nan pa bo pidi bo wishesnan, bo 21 deseonan. Ya e ta kla na Aruba Incense y sigur un amplio variedad di incense tanto na palito como tambe cencia grof. Es decir, manera e shete sorto cu mi tin aki bou, cu tin eynan den e sakito, esey ta e shete sorto cu e ta bay riba carbon cayente y cencia. Cencia ta tradicion, cultura y sigur pa tur esunnan cu nan ta gustador di cencia y esunnan cu nan no ta ainda, nos ta invita pa nan pasa pasobra e ta haci un cambio positivo ya cu e ta un un cencia ta algo cu e ta yuda bo pa clean, clean tur locual ta malo y di mes ora bo ta clean tur cos cu e ta malo e ta bin positivo pa bo. Claro cu si, esey ta hopi importante pa bo cas, pa bo negoshi, pa simplemente espacionan cu abo ta sinti bo sa esey mester un clean up y semper bo sa e aroma tambe ta un aromaterapia no e ta relaha bo tambe y esey ta locual cu entre otro e ta un di e beneficionan, un di nan pasobra ta hopi beneficio tin pero nos tin mas producto bay tu e e aroma di e belanan aki ta fantastico. Si, masha dushi mes. Nos tin hopi variedad e aña aki di vela cu aroma, pero tambe cada un manera esunnan cu nos tin di e signonan, nos tin di e 12 signo, bo por wak eynan tres, pero na tienda nos tin e 12 signonan cu nan a drenta na Arubinsens. Tambe nos tin esun tan gusta cu ta e bela di pine, si bo tin un kerstboom artificial, bo por gaña cu ta cu ta natural y bo ta bo ta usa bo bela di di pino, e ta hopi gusta. Y tambe nos tin mas aroma cu no ta pino, nos tin di pineapple y un variedad asina mas grandi. Tambe di shete chakras y pa hendenan cu nan ke haci regalitonan, nan ta masha bunita mes paso nan tin, cada un nan tin un significado su tras. Positivo sigur. Pero si bo no sa mes bo por puntra paso semper bo ta yanan pa duna nan splicacion y atrobe nos tin asina hopi cono cu nos por yuda bo cunele pa pa bo cere aña cu gratitud. Esey ta importante y habiele tambe feliz y contento yamando e abundancia. Wak esaki ta un di esunnan cu mas mi gusta, e dollar e dollarnan di oro esey mi gusta. Y bo mester un par. Sí, sigur, sigur. Ya, mi no tabata sa cuanto hende tin, m'a trece un par, si no mi lo a trece mas. Pero e ta, e ta un ritual original di Arubinsens. E, e ta un ritual cu mi ta haci normalmente tur fin di aña, unicamente dia 31, unda bo ta cana cune, cu e amuleto ey bo ta, bo ta cana full un aña. Y mi ta siña bo con activ'e tambe. Y fin di aña bo ta duna danki, e ta un ritual di agradecimiento, duna danki pa tur locual bo a haña durante e aña cu e aña aki, 2023, cu ta acabando, si. Anto ora tin cu bin seca bo, no? Na negoshi pa asina aki por sende esaki, no? Pasobra e tin cu wordo kima. Si, e tin cu wordo kima y al momento cu bo ta kima esun, bo ta cambia pa un nobo. Keme kla bo ta, bo tin ku haya. Bo ta kima un dòler di oro, bo ta haya un otro pa ful e otro aña tambe pa asina bo kontinuá ku e mesun prosperidat. Nos tin tambe hopi di lokual ku ta paketenan di regalo, nos tin di belanan, esakinan tambe ta pa asina ki bo hasi e esensia, no? Sí, eseinan ta e tan gustá i i tambe ku nan ta nan ta konosé awor aki hopi hende ku nan ta e sage-nan. Sage ta bin den diferente presentashon i tamaño. Nos tin na Arubinsens awor ke nos a trese un par únikamente demostrativo, pero tambe pa esunnan ku ya nan ta kustumá di nos sensia, di nos pakete di sensia, tambe nan ta kla tanto e sensia di limpiesa komo tambe e sensia pa yama bon. Ke men nos tin dos tipo di di pakete y ya si bo ke desea algo bunita tambe na un famia, na un kas, na un hogar, bo por dun'e esey como regalo, e ta hopi significativo. Y tambe nos tin nos olifanti cu ta e olifantinan pa bon deseonan di kas. Esey tambe ta bon. Cua ta esun cu Andrew a bisa mi cu ta yama placa? Pasobra esey el a bisa mi cu tin un kiribo cu ta yama placa. Ah si, nos tin akinan, nos tan gusta y y y Busca, cu ta e money maker tanto akinan na Aruba como Curaçao Incense na Corsou y tambe na Barcelona Incense, esaki ta un best seller, esey ta esun cu prome ta caba. Ya tur hende mester paga su gastonan, ke men nan ta bin buska su money maker y no unicamente locual e ta haci su efecto pero tambe tin un aroma masha masha dushi mes. Sí, awor e Andrew laga mi holé mi a bis'el, Andrew esaki ta specialmente pa nos baña kuné, nos ta hunta curpa kuné, nos ta tira un tiki den koffie, bebé tambe no. No bebé. Pero atrobe e ta recomendable pa esnan cu kier cambia suerte, placa mester drenta cas, Esaki te, esaki te. I mi ta bisa bo ku e e gaita ku bo a dal awor ei afó e letranan e lo keda bunita, e perfekto. Sí, tambe loke lokual mi kier a bisa bo ya pa hopi hende, awor ki Aruba Incense ta konosí tambe komo bendedor di sigars, nos tin sigars di kalidat haltu i esaki ta un di nos best seller tambe ku ta La Flor di Loto. Oh, sí? Wow! Ke mi awor bo por hasi tin hende no pa fin di aña kier ta ta sende uno no pasina aki tambe yama suerte pa yama e prosperidad ke men bo ta haya tambe un variedad osea tin tin diferente. Tin masha hopi mes, nos tin diferente marca, nos ta representa diferente marca manera Zen, nos tin hopi marca, hopi hopi marca nos tin awor aki y nan a drenta tambe mas marca cu nos ta representando na Arubinsens. Awo Aruba Incense tin un bon noticia tambe pasobra aña ta bolter y location nobo ta drenta. Pero te ainda nos ta keda na e mesun location actual, pero pa januari tin un location mas cerca di tur hende of ya, kisas e ta mas accesible, hopi hende bisa bo sa e ta riba un un highway, boulevard, ta ta un bon ta bon idea, pero e no habri ainda, esey ta bira pa januari. Sí, Aruba Incense ta cera su aña na Dakota y ta habri su aña na Boulevard. Comenzamento di Boulevard, esey ta pega cu Maduro Travel, tin bancomatico di Aruba Bank y eynan e ta bira Arubinsans. Wow, ke men. Pa otro aña cu Dios su poder, nos tin un location nobo cu mas hopi, mas producto y atrobe pa tur esnan cu mester of kier un splicacion. Prome cu mi bay, pasobra esaki ta bunita tambe den locual cu ta, esakinan ta tur e piedranan cu bo ta haya Di lokual ta den renchi tur di nan tin un funshon e piedranan akinan. Meskos ku bo ta haya den armbandnan tambe, bo por bin enanan pa bo haya splikashon di kiko nan ta. Tur tin un funshon, no? Sí, nos tin un joyeria basta amplio den lokual ta renchinan di dede, ma trese un par akinan. Tin tambe armband, tin renchi di di orea i tambe nos tin kadena. Diferente diferente tipo, diferente kalidat. Esaki ta nan ta joyasnan di plata di nuebe bintisinko. Wow, ke men bo tambe por buska esei komo regalo of pa bo mes tambe i kada un piedra tin su funshon tambe. Hopi hopi danki atrobe, nos ta kontento paso semper nos ta haya un splikashon kon nos por hasi e cleaning na kas pa gratitut ser un aña bon i habriele ku mas miho deseo ainda. Hopi hopi danki. Masha masha danki na tur pueblo di Aruba y mi ta warda na boso. Nos horario di atencion ta di ocho or y mei di meinta pa seis or y binti di atardi non stop di djaluna pa djabierne, djasabra di nuebe or di meinta pa seis or y binti di atardi non stop tambe y awor aki nos tin mas cu tres luna cu nos ta abriendo djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi y nos number di telefon ta sinku seis shete kuater nuebe nuebe nuebe. Hopi hopi danki. Esaki ta un di nan ku lo nos bai kas kuné. Nos tin ku yama e plaka ei komo sea. Pero pa ora aki nos ta bai Seitar i aki rato nos ta bai akinan na Only. Awe mi ta konta un tiki di nos updated version di e Seitar app. Riba e main screen di e app, meskos ku kustumber, klientenan por mira nan uso di data, nan minütnan. Por ehèmpel, esaki ta un number prepago, dus e tin kuantu minüt e tin. E no tin voice, pero si e kumpra un bundle di data, bo lo por mira esei. P'e banda ei nada no a kambia, ainda tambe por kumpra prepaid card, por kumpra data bundle i tambe roaming bundles, kual ta un di nos kompranan mas popular den e app. Loke a bin nobo ta e billing feature. Una bes ku bo tap riba e boton nobo di billing, bo lo mira bo account, kuantu bo ta wòrdu kobrá pa luna, kiko bo pagonan tawata i asina nan hasi bo pago tambe si bo bai un self-service kiosk di Setar. Pa loke ta e un otro feature nobo ku hopi kliente gusta ta ku bo por añadí number di telefonnan èkstra. Banda di e number di telefon, por tap e flecha nobo ku tin den e app, anto einanan por añadí number di telefon na Manage Devices. Bo por add un number di telefon sea via sms òf via bo MiSater. Si bo tin number di telefonnan di MiSater den bo MiSater account, una bes ku bo link esaki, nan tur lo ta visibel den bo app i tambe bo lo mira informashon di bo otro servisionan. E Setar app ta available den e Google Play Store y den e iTunes App Store. Bo por download e, anto si bo no tin el, anto ku si bo tin e kaba, bo ta update y bo ta haña tur e featuresnan aki nobo. Esun di billing vooral ta esun di mas pidi, manera mi a menciona, unda ku bo por paga bo cuenta na nos kiosk hopi mas facil. Y nos ta bek televidente awe for di Only. Mi ta combersando cu Grislin di Fundacion Vene Aruba Solidaria cu ta bay conta nos un tiki prome di e fundacion y despues di tur locual cu nan ta haciendo, tur e bon trabou cu nan ta haciendo aki na Aruba y con abo por contribui y yuda e fundacion aki. Grislin bonochi, danki pa tey den nos show. Conta nos un tiki di Vene Aruba Solidario. Danki Ivo, danki y feliz anochi na tur e televidentenan. Nos fundashon yama Vene Aruba Solidaria. Nos ta un fundashon ku mañan ta hasi seis aña. No, pabien. Sí, mañan nos ta hasi seis aña kaba establesí na Aruba. Nos ta un fundashon di hopi sosiedat sivil venezolano ku a uni pa yuda den e krísis humanitario ku tin ku e éksodo di venezolanonan na Aruba. Nos tin kaba tres aña ku un proyekto ku yama La Casa del Venezolano. Nos ta na Dominicanessenstraat 24, einan nos sede ta. E yama La Casa del Venezolano pero e ta e kas di tur hende paso nos ta yuda henter e komunidat di tur nashonalidat i inklusive e komunidat lokal. Ok, boso ta yuda mucha hende grandi? Tur hende. Tur hende, ok. Nos ta yuda e muchanan, nos tin ochenta mucha di skol básiko i binti di skolnan sekundario. Wow, ta hopi. Tur dia nos ta yuda nan ku huiswerkbegeleiding, esta nos ta yuda nan den nan huiswerk. Pero esaki ta mas Tanto pa e muchanan migrante. Mi ta comprende. Sí, pero esunnan di menos recurso, pero nos ta yuda tambe e muchanan local, esta nos no tin un limitacion, no, pero mayoria di nan ta e studiantenan cu tin problema por ta cu e idioma, cu nan ta bin di otro pais, e ta un tiki duro pa nan, nos ta yuda nan paga schoolgeld, nos ta yuda nan pagando uniform, seguro, e cosnan di scol. Awor si tin hende cu ta mirando nos awor aki cu ta den nesesidat i ku kier forma parti di boso fundashon, nan por hasi esaki ainda òf boso boso ya kaba ta yen? No, no, no. Normalmente nos tin un, nos ta limitá, nos ta traha ku un proyekto, nos ta haya fondonan di Merka, nos no ta haya fondo di Aruba, nos ta haya fondonan, nos fondonan ta bin di organisashonnan internashonal. Anto nos tin un proyecto di dies luna, normalmente ta caba dies luna, ta cuminsa dies luna bek, asina e ta bay, e ta pa proyecto pa dies luna, pero nos tin henter e aña, muchanan cu ta drenta cu ta sali, tin di nan cu nan situacion a mehora, anto nan ta sali, nan ta bay pa un bijles mes, pasobra nos ta yuda nan cu huiswerkbegeleiding, nos no ta duna un bijles, no. Anto e semper tin lugar habri, tin, nos tin mucha cu tin ora nan no ta worde tuma den. Cierto tipo di scol y nos ta purba, nos ta wak con nan ta bay den e scol, den nos lugar y tin di nan cu si ta make it, anto nan ta keda eynan cu nos. Mi ta impresiona pa boso trabou cu bosnan ta haci. Con nan por contact boso? Tin un number di telefon? Cualke hende cu ta mira cu por ta tin un yu cu no ta bay dje bon ey na scol y su situacion no ta pa paga un bijles, nan por acudi cerca bosnan na unda? Sí, nos ta na Dominicanense Straat, nos ta net banda di Maria Colegio na den Gaya. Nos number di telefon ta shete trinta ocho nuebe sinku dos y nos ta na Facebook, Instagram, Twitter, esta nos tin nos red socialnan tambe y nan por djis drop in, no? Nos ta nan ta welcome. Boso tin un, p'e temporada aki boso tin un campaña special, contame di dje. Sí, e ta un campaña cu nos tin, manera mi a bisa, nos tin tres aña na La Casa del Venezolano y nos ta haciendo cu tur aña, desde december, nos ta haci regalito pa e muchanan di menos necesidad. Anto nos ta haci un campaña, un peticion pa tur e mayornan cu mester di e regalito pa e muchanan, pasobra tin mucha cu di berdad nan no ta bay haya, anto nan por bin haya esey ca nos. E ta algo chikito, e por ta algo grandi, esey ta depende di e comerciante con e ta yuda. E yamado ta pa E mayornan ku nan por trese nan yu pa haya regalito i tambe e yamado ta pa e komersiantenan si nan por djis laga un regalito pa nos entregá e muchanan. Aña pasá nos a entregá treshen regalo, anto nos a spera ku e aña aki nos por yega sikiera e suma ei òf surpas'é. Klaro, e komersiantenan ku ta mira ku kier kontribuí, kon nan por hasié? No, nan por Bo sa, trese e regalito. Nos no ta pidi e sen nada dje sennan. Nos kier pa e comerciante mes bisa, bo sa, boso por pasa cerca nos, bin busca e regalitonan. Nos tin dies regalito, un regalito, paso cada regalito ta haci un mucha feliz. Mi ta bisa bo cu ta haci hopi feliz. Y mi ta invita esun cu kier. T'ei nan pa e dia di entrega, nan por bin pa nan wak e sonrisa y tambe nan por bay cas feliz di wak e muchanan. Hopi bunita ke men si abo ta un comerciante of bo no mester ta un comerciante, bo ta un hende cu ta mirando nos awor aki, anto bo ta bisa ey mi por bay un lugar cumpra dies regalo, anto entregue na e fundacion, bo por haci esaki, nan tin un Facebook cu ta, con yama boso Vene Facebook? Aruba Solidaria. Vene Aruba Solidaria, bo por bay riba dje, Instagram tur e social media nan nan tin. Of nan number di telefon tambe? 730 8952. 730 8952. Boso tin un dia special cu bosonan ta entrega e regalonan? Sí, nos ta bay habri e enlace, esta e link cu nos ta bay habri riba e page, e ta dia diescuatro cu diescinco, paso keremi cu ta un dia nos ta yena e e suma di mucha, anto dia 21 nos ta bay haci entrega di regalo. Ok, dus awor aki bo sta den e fase di tuma e regalonan, Sí, wak pa cuanto nos, regalo bo sta haya. Pa despues habri e link pa e e mayornan por inscribí nan yu. Sí, pasobra nos no ke pasa e suma di mucha siendo ku nos no tin e regalo kompleto, esta nos no ke wak ningun mucha triste, nos ke pa tur mucha bai ku un regalito i felis. Claro, mi ta haye asina nice e locual ku bosnan ta haciendo ya pa seis aña caba. Con bosnan ta mira e necesidad na Aruba bou di e comunidad cu bosnan ta cater? E ta e ta mas y mas of toch bo ta mira progreso? No, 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 e ta bira mas y mas. Sí, Tur fundacion cu mi tur, conversa cu ne tur. ta contesta mi mes cos. Sí, e ta berdad. Tur e necesidad, y no solamente nos no ta yuda e muchanan so, nos ta duna mainta lesnan di ingles y papiamento pa tur e comunidad cu mester e e idioma y sobre todo pa nos nos ta gusta cu nan ta integra na Aruba so pa nos papiamento ta importante cu nan mester papia ami mi mes ta venezolano anto Y bo ta papia bon. Ya anto esey mi ta bisa mi ta mi mes ta un ehempel cu si bo por papia bon bo por ta integra bo por biba e cultura pero bo sa mayoria di e migrantenan tin hende cu no sa pero mayoria di nan ta djis de paso esta nan ta bin un rato y nan ta bay pesey tambe nan ke siña ingles paso nan ke bai por ta Merca of otro pais ku nan tin e ingles. Entonces nos ta duna nan e preparacion, capacitacion nos ta duna, nos tin trahador social. Por nada? Tur Por nada, tur tur nos servicio ta por nada. Tur cos ta por nada? Si, nos tin orientacion huridico tambe pa esnan ku mester orientacion huridico primario y si nos mester referi nos ta traha ku otro organisacionnan internacional tambe pa nan tuma over ku un tiki mas dip den nan problema. Amazing, boso trabou ta espectacular, pabien p'esey, Masha pabien ke danki. seis aña, mi ta masha sorprendí den e manera positivo pa e forma con bosnan ta trahando cu inmigrantenan aki na Aruba y cualke persona cu ta mirando nos, nos tin un sintonia masha grandi mes Chrislyn, ke men cualke persona cu mester di ayudo, bo tin e fundacion aki cu ta Vene Aruba Solidaria, Bo por tuma kontakto ku nan via Facebook, nan tin un number di telefòn tambe ku bo por yama nan. Asina ta ayudo tin i tambe nan mester di bo ayudo. Si abo kier yuda nan ku regalo òf ku kualkier kontribushon bo por tuma kontakto ku nan tambe. Ghislaine mi kier a na bo e oportunidat riba nos kameranan pa bo duna bo mensahe na e pueblo i alabes invitá nan pa forma parti di boso fundashon. Sí, mi ta invitá a tur e televidentenan, tur persona ku ta einan, pa nan pasa na fundashon. Boso por wak kiko nos ta hasi na, kiko nos ta ofresé, kiko nos servisionan ta. Tambe si bo ke bira un voluntario, ku ta hopi importante, djis yega, bo por yama nos tambe na 730 8952. I tambe na esun ku ta einan, e komersiantenan bunita, felis i hopi humano, Nan por duna un regalito na Fundacion Veneruba Solidaria pa nos haci un mucha feliz e aña akinan. Y boso sede ta keda na Dominicanesestraat 21 ba bisa? 24, 24. pega cu Maria Colegio. Pega cu Maria Colegio. Dus bo por pasa drop tambe na nan sede cu ta habri for di mainta mi ta Di ocho imagina. ora y mei te cinco ora y mei, anto nos tin lesnan anochi cu ta te nuebe ora y mei, esta tin hende semper einan. Hopi bon. Chrislene, contento di conoce bo. Masha Contento di sa danki. di boso fundacion cu ta haciendo un tremendo trabou pa bien ke seis añanan mañan bo dino. Mañan. Anto mi ta spera ku mas biaha nos lo tin bo pa bo keda duna informashon na e Sigur pueblo. ku si, sigur Danki ku si. Masha Grisey. danki na boso. Nos ta bai sigui ku mas awe nochi televidente, nos ta for di Only, pero prome ku nos bai haya e siguiente fashion show, nos ta pasa pa AQ3, pa asina aki nos mira tur lokual ku nan tin pa e temporada aki di fin di aña. Keda ku nos. Boulevard Furniture Store EQ3 aki nan mes di Antraco Plaza Mall, nos ke invita bo bini disfruta di 10% descuento te cu 50% descuento y bo sa esaki ta dura te cu 24 di december. Abo tambe por yega kinan ainda full e luna di december te dia 24 bo tin chance di busca un di e mueblesnan di bo soño. Si esaki ta e kama di bo soño, bo tin ku bin busk'é. Awor aki ku yobida di deskuento akinan na EQ3 Boulevard Furniture Store, abo tambe por bira doño di kamanan asina bunita ku asesorionan, ku nan nachtkastjenan, bo tin di asta tambe nos lusnan, bo tin asta pa kolga pañanan. Tur esakinan nos tin di deskuento di dies te ku sinkuenta. No lubidá, nos tin mas di diessinko brandsnan nos ta traha kuné, tantu entre Europa, Merka i Kanada. I lógikamente si bo mester un di nos interior designernan, tambe nos tin. IQ3 tin tur lokual ku bo mester, tantu pa bo komedor, bo sala òf bo kamber. Nos tin asesorionan, nos tin mesanan di komedó, sètnan ku ta bai awor aki ku deskuento. Si abo tambe yega kinan bo por disfrutá di esaki, dies te ku sinkuenta bo ta spar na e kartera. Lógikamente nos ta ofresé bo un variedat di markanan. Kòrda tambe ku bo por customize nos sofanan. Bo por usa un di e fabricsnan ku nos tini i bo ta haya 25% di deskuento. No lubidá tambe riba tapijtnan nos tin deskuento. Pero yega akinan, na Antrago Plaza Mall bo ta haya nos situá. Esaki ta Boulevard Furniture Store, EQ3. EQ3 Boulevard Furniture Store tin tur locual cu abo mester pa bo cas. Sea ta famia chikito of grandi, nos tin por ehempel un sofanan cu ora bo customize cu un di nos telanan cu nos tin, by the way nos tin hopi, bo ta disfruta di descuento. Tambe general den full store nos tin dies te cu 50% descuento te dia 24 di december. No lubida, mas di 15 marca den cas. Nos ta traha cu productonan cu ta bin di Europa, di Merca y Canada. Y un interior designer cu ta yuda bo si bo no tin idea con pa decora bo cas of negoshi. Bin bishita nos aki na na Boulevard Furniture Store EQ3 na Antraco Plaza Mall. Nos ta wara bo bishita e temporada aki pa haci bo cas e nido di famia. Magia di Pasco. Aki for di Only Aruba Televidente nos ta continua cu mas aki rato nos tin mas fashion show mas musica tambe di e grupo di gaita cu ta acompaña nos awe djaranson anochi. Nos tin cu cumpli cu e pausa comercial keda cu nos pasobra cu magia di Pasco ta den Tur kas aki na Aruba, pero na Kòrsou tambe, Boneiru, mi tin ku saluda mi hendenan di Rincon ku a kaba di message mi un rato pasá i Hulanda tambe ku ta den sintonia ke men nos ta super kontento, super honrá ku bo sintonia di tur anochi aki den Magia di Pasko. Ban break komersial, keda ku nos paso Fashion Show ta na kaminda. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto y suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia y e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. De temporada di fin di aña, Luna Vision bendicion. No ta importa unda bo ta, Setar ta conecta. Ring, ring di alegria, ring, ring di bendicion. Ring, un danki na Setar, ring, creciendo conexion. Live ring tanto muziek, YouTube riba repeat. Happy PM di Pasco. Ring di Setar, nos ta canta, basta mundo. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba. Laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki y 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pasco y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. Maybelline New York. New Fossy Surreal Extensions Mascara. Lash Reality Extended. Hybrid fibers, 36% more visible length. Surreal impact. Are your lashes real? New Fossy Surreal, Maybelline New York. Y nos ta bek aki na na Only, situa na Boulevard. No lubida cu mañan ya cabo bin aki na na tur, casi tur dia, nos a abri te shetor y Natalia aki rato ta duna bo trobe indicacion cu hasta djasabra, prome cu concierto Natalia, bo bo pasa ainda busca bo outfit. Corecto. Nos a abri te cu shetor. Ya, bo por bin shop akinan. Pero laga nos mustra bo, e lugar aki ta sumamente grandi. Cocina hopi bon mercancia cu mi ke mustra bo un tiki di loke nos tin den store. Y vooral pa e cabayeronan, Natalia, esaki ta hopi importante pa nan haya un un bista no di loke nos ta papiando rato pasa. Sí, kinan nos ta den zona di Jack and Jones, nos tin diferente polonan den diferente style y colornan. Bou di djele bo ta haya e shortnan cu bo por mix and match tambe den diferente color. Y banda di djele Nos ta haya e camisanan manga cortico. Cu ta hopi gusta, no? Esnan ta plain, pasobra bo tin tambe atrobe cu e parti di dibuhonan. Bo ta haya camisanan cu ta mas plain, pero e ta great, pasobra bo tin un variedad masha grandi. Bo sa ki tambe ta great? Nos tuma shot di dje, e corduroysnan akinan ta super na moda. Esakinan ta back in town, ken si abo, e color mas haya zuiver. Ke men bo tambe por mix and match esakinan. Correcto, esakinan a cabi yega nobo e siman aki. Fantástiko ke men bo tambe por bini akinan na Only kaminda ku bo ta haña un variedat masha grandi mes i awor ki bo ta wak den pantaya sorry Natalia akinan nos ta wak un variedat atrobe den lokual ku ta slòfnan, pantòfelsnan, bo tin un variedat atrobe den shortsnan, jeans. Korekto, nos tin un variedat grandi den Jack and Jones, wanneer bo por wak nos tin pantòfels, nos tin slippers, kinan nos tin Polo. Tur e shirtsnan, aha. E jeansnan den diferente koló. Bo tin tambe, ami ta yama esaki na shortsnan ègt beach wear, pasobra esakinan bo ta bai mas chill, cozy, bo ta bai lamá kuné, bo ta sinti bo gewoon bo ta den Caribe, anto bo kier bo look di beach, wèl akinan bo ta haya tambe. Pa nos mustra ku e kabayeronan ku ta damas ta haya ku bunita aki den e kabayeronan tambe. Korekto. Akinan nos tin tambe nos mesa di kids den Jack and Jones ta nos unico seccion cu nos tin pa mucha homber. Oh leuk, e mucha hombernan chikitonan tambe por haya bisti mescos cu papi. Correcto. Esaki nos ta haya ora. Dus den e momentonan aki bosonan ta wak den pantaya esaki ta e coleccion pa mucha homber pa unda cu abo tambe por haya un variedad masha grandi mes na Only nos ta situa riba Boulevard bo ta wak nos ke men facil pa bo haya nos y atrobe un coleccion impresionante ora nos ta papia di shirtsnan tambe bo ta bole wak cu nos tin un variedad tur gusto tur edad. Corecto nos tin diferente color diferente style bo por mix and match cu short cu jeans nos tin jeansnan den diferente style. Di sizenan small te ku XL. Anto tur esaki nos tini ora pa lokual ku ta only una bo ta haya un variedat masha grandi den jeansnan tur style no pasobra bo ta wak ku e tin kabayeronan ta gusta esunnan ègt e skinny jeansnan tin otronan ta gusta esun tiki mas rough pero e ta bo gusto i anos ta traha ku tur gusto di tur hende Natalia, pa asina abo por bin shop na bo gusto. E sizenan ta nos ta cuminsa size small bay te XL, corecto? Corecto. Keme cabayeronan tambe ta haya akinan un variedad grandi. Y e marcanan ta di Europa? Si, nan ta di Europa, super bon calidad. E prijs ta super atractivo tambe, dus mi ta invita Tur televidente pasa check nos. Pa abo tambe haya esun di bo coleccion. Y otro nos a papia un rato pasa nos a mustra bachi y camisa. Wow e camisanan aki ta super nice mes Natalia y atrobe un variedad enorme. Bo ta wak e camisanan tambe ta nan ta e body slim no ke men nan ta fit perfectly. Korekto, nos tin diferente size pa tur tipo di kurpa i e bachinan tambe. I e bachinan nos a gusta ki rato den nos di tres tanda nos ta bai ta mustrando tambe kolornan di bachi ku por sierto un rato pasá mi ta bisa Ivo kolornan ta hopi zuiver nan ta nice pasobra ta kolornan diferente no esunnan tradishonal pero esaki nan ta manda e kolornan out of the box Natalia. Korekto, manera bo por wak kinan nos tin esun biña kla i esun beige banda dje bo por bistié den dia tambe e ta ku lo Kla. Y bo por bisti mix match. Tambe, korekto. Juist, e papá ta dal un statement. E lila aki nan m'a enkant'é den e set di bachi aki nan. Y bo por hunga kuné, no? Bo por bisti shirts, polo shirts, kamisa, ke men. Bo tin opshon, bo y bo por mix and match otro be. E karson su so ku kamisa, kamisa manga kòrtiku, un polo, òf e bachi tambe ku un jeans, ke men ta abo ta disdi kon bo ta hasi esaki, Natalia. Korekto, asina mes, Xiomara. I nos tin hopi mas den nos stores. E kolekshon ku rato pasá nos a mustra un parti di dje, Natalia. T'esun aki nan mi ta yama e Glam Collection. E Glam Collection aki a kaba di yega i e ta espektakular. I a troba nos zapatonan tambe si por si akaso bo mester e e piesa, mi ta yama e statement einan, e zapato ta kaba di dunele e toke. Korekto, nos tambe tin un shoe section ku por kompletá tur outfit aki den. I e ta spesialmente pa tur nos damanan ku kier algu diferente, no Natalia? Only ta bin ku konan diferente, konsepto diferente. Bo tin asta e blengnan ki den crop topsnan òf topsnan regular normal. Nos ta bai ter sizenan tambe XL pa dama tambe curvynan. Ke men bo ta haya un variashon masha grandi mes kidenan. Vooral den e parti di karsonnan, bo bo wak ora pasá nos asta mix and match sayanan, wak un variedat atrobe den pa habri aña. Bo kier algo cu bo kier mas hopi bunita por cierto no? Si esaki ta e color cu ami gusta por cierto esaki ya ta di mi caba pero esakinan ta echt fantastic ma gusta e coleccion akinana un variedad masha grandi si bo kier tambe den carson bo ta un persona bo ta bisa no ami kier habri aña den un carson esaki ta e coleccion bunita nos ta wak atrobe bo tin varios den seda tambe so seda tambe ta na moda Natalia Seda ta lokual ku ta dominá huntu ku lokual ku ta payèt e brio, e bling ei, e glam look. Korekto, e seda ta duna un toke hopi elegante. Bo por bistié den dia, den anochi i e ta keda super ku un look. I tur esakinan nos tin pa ofresé bo den store pa den dia, nos tin pa cocktail eventsnan, nos tin atrobe pa Christmas dinner of simplemente abo ta persona tambe ta kuminsá bai a misanan di Aurora ku ta kuminsá binnenkort. Bo tambe ke bai nos tini e look ei pa bo. I pa tur size un bes mas. Anto esnan ku ta gusta sweaters, aki ta e esaki ta e luna officially di sweaters. Yes, nos tin e sweaternan famoso ku hopi famia gusta bisti huntu. Nos tin ku kerstboom, nos tin ku un par ku kurason riba dje. Anto bo ta matcha di biaha. Look, su karson! Hopi leuk. Dus bo ta hasi el mas fasil pa nos. Yes, nos tin diferente aki bandanan tambe. Anto esakinan ta un kolekshon atrobe ku nos a buska spesialmente pa e e temporada, e okashon akinan so ku nos a haya bunita. Anto wak un bes mas despues nos mustra den sweaters, despues nos mustra un biaha mas nos tin pasobra nos tin mas variedat. Esakinan ta ègt e collection di sweatersnan ki den. Pero atrobe wak den e parti casual, e parti atrobe ku bo ta haya pa den dia, bo tin events pa bai pasobra no ta tur negoshi por cierto of kisas coleganan, grupo di friendsnan ta hasi con nan anochi. Tin di nan ta bisa ey den dia nos ta bai hasi algo of den weekend bo tin tambe outfit ideal pa esaki. Anto papiando rato pasa Natalia di nos asesorionan m'a keda in love. Encanta cu nos zapatonan comodo, elegante, unico, glamuroso combina cu nos carteranan, nos tasnan. Corecto, nos tin zapato pa cada seccion, kinan bo por wak algun di nan, esunnan mas nobo cu a yega. Anto esakinan ta bunita pasobra atrobe bo tin un variacion den locual cu ta color, di e brio, hasta atrobe esnan cu ta gusta e zapato mas executive look, mas Diva look tambe nos tene akinan y bo ta matcha cu bo tas di biaha good to go. Yes, asina mes Xiomara. Un variedad enorme. Atrobe, si abo ta e weekend lovers, ami ta gusta weekendnan, bo ta chill, bo ta relax, bo ta un tiki mas luscious, bo ta bo mes, tambe nos tin opcion akinan p'e damanan. Corecto, nos tin casual looks, nos tin jeans looks, den short, den saya, cu keds, tambe nos tin e kedsnan di Only cu ta super comodo, t-shirts. Bo ta un variedat masha grandi mes. Y prints oh y hopi leuk p'e temporada aki nan shorts y jeans. Y atrobe ke fitting ey cu abo ta buscando pa sinti bo comodo pero toch na moda aki nan na Only. Corecto. Anto Natalia, nos ta recorda nos horario un bes mas? E horario ta di djaluna pa djabièrnè di djesunor te ku shet or di anochi i djasabra di dies or te ku shet or. I no lubida riba Facebook of nos plataformanan social tambe bo por sigui nos i haya tur locual cu ta e look di locual cu ta mercancia na manera nan drenta. Ta bon pa bo like e page pasobra ora e manera cu nos tene un nos bisa trobe mercancia nobo di biaha bo ta haya notification di esaki. Si, nos Facebook page ta Only Aruba i Instagram tambe, Only Aruba. I enan bo por sigui nan pasobra bo ta up to date ku full e merkansia. Manera algo nobo drenta bo sa kaba, manera ku nos tin un event algo speshal bo tambe ta invita awor. Danki Natalia. Mas aki rato nos tin fashion show atrobe no? Korekto. Keda pendiente. Ami ta pendiente pe mi gusta. Nos a pasa pa Ivo parti pafó ku mucho mas musika. I nos ta bek parti pafó na e momentonan aki pasobra ku nos tin Gaita Flow ku ta bai presentá otro kansion di e kompetensia di un rato pasai. Nos ta risibiendo masha hopi votashon di ken a hasi e mihó. Tur tres a hasi e bon. Un aplauso pa tur tres awenochi. Tur tres a hasi e super bon. Pero cantante numero un ta ganando si, cantante numero un ta ganando. Asina ta, esey ta e competencia cu nos a haci un rato pasai di e cancion. E cancion yama El perro, El perro bebe agua, corecto. Esey ta e nomber di e cancion cu por cierto un rato pasai Gaita Flow a haci un pida show ariba dje. Nos ta bai sigui ku mas televidente, nos tin mas di Gaita Flow, ken ta kanta awor? Nos tin, abo ta kanta? Kiko bo ta bai kanta? Viejo año. Viejo año. Televidente, ata aki Franci, no? Francia. Francia. Ata aki Francia ku Viejo año. ¿Qué te pasa, viejo año? ¿Qué te pasa? Que ya tienes tus maletas preparadas. Dime si es que te han botado de la casa. Porque estás viejo, porque no sirves para nada. Las cosas viejas como tú las botas. Y más si saben que otro llegará. Pero no llores, échate un trago que yo te recordaré. Con los años de felicidad en tus días yo pasé. Ya falta poco para que te vayas, porque ya va a sonar el cañonazo. Daré en tu copa tu salud, deseando que me, que me dé un abrazo. Ya falta poco para que te vayas, porque ya va a sonar el cañonazo. Pero yo estoy tan triste como tú, porque no tengo quien me dé un abrazo. Y a tu salud brindaré. Viejo año brindaré. Viejo año brindaré. Y a tu salud brindaré. Viejo año brindaré. Viejo año brindaré. ¿Qué te pasa, viejo año? ¿Qué te pasa? Que ya tienes tu maleta preparada. Dime si es que te han botado de la casa. Porque estás viejo, porque no sirves para nada. Las cosas viejas como tú las botas. Y más si saben que otro llegará. Pero no llores, échate un trago que yo te recordaré. Los años que de felicidad en tus días yo pasé. Ya falta poco para que te vayas, porque ya va a sonar el cañonazo. Pero yo estoy tan triste como tú, porque no tengo quien me dé un abrazo. Ya falta poco para que te vayas, porque ya va a sonar el cañonazo. Pero yo estoy tan triste como tú, porque no tengo quien me dé un abrazo. Y a tu salud brindaré. Viejo año brindaré, viejo año brindaré. Y a tu salud brindaré. Viejo año brindaré, viejo año brindaré. ¿Qué te pasa, viejo año? ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa, viejo año? ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa, viejo año? ¿Qué te pasa? Pasa, viejo año, ¿qué te pasa? Y a tu salud brindaré. Viejo año brindaré. Viejo año brindaré. Nice. Super bunita. Un aplauso pa nos Gaita Flow. Awe nochi hunto cu nos akinan for di Only Aruba. Viejo Año Brindaré. E cancion cu nos a caba scucha Francia cant'é pa nos. Televidente, nos ta bay pasa un seccion siguientemente cu nos a haya colaboracion conhuntamente cu nos hendenan di Brandweer Aruba cu ta bay duna algun tip specialmente nos sa cu nos ta bay drenta Temporada di fin di aña, awor i nos tawata tin e hendenan ku a papia di sensia, hopi hende ta sensia kas, nos tin temporada tambe di vuurwerk, ke men klapchi, tur eseinan ta momentonan pa bo para un rato keto i e ekspertonan di brandweer ta duna nos tips kon pa anda ku tur esakinan den e temporada aki di fin di aña, kersboom na kas, tur por ta un peligro si bo no sa kon pa hasié bon. Ta besei mes awenochi Nos ta pasa pa nos hendenan di Brandweer Aruba cu ta na bo tips con pa bo pasa un fin di aña safe y contento. Ata aki e seccion di Brandweer Aruba. E temporadanan di fiesta akinan ta hopi importante pa bo tin e safety na bo kas i unda ku bo bai, garantisa. I kon pa hasi esaki? Dor di konseho di Kuerpo di Bombero awe nos ta siña un tiki mas di kiko pa abo hasi temporada di fiesta pa bo seguridat. Ki ta importante pa nos tene kuenta kuné? Xiomara, Manera bo ta wak ku den temporada di Pasku hopi biaha nos ta kabes yen purá pa sali kas i nos ta lubidá ariba e stofnan ku ta keda sendé na kandela. Ora bo yega kas bèk bo ta wita Manera aki nan nos por ilustrá un wea na kandela. Kiko pa hasi kuné i kiko pa no hasi kuné. Manera un wea na kandela hamas bo ta pag'el ku awa. Si bo tin un fire extinguisher i bo sa kon pa us'el, bo ta hasi uso di dje. E di dos kos tambe ku nos por hasi ta, ta kohe kita e zuurstof, bo ta tap'é. Fácil. Hopi hende ta panic, anto sali na careda cu e wea pafó. No haci esey. Paso e ta kima. Bo bo por kima of kima e cas, tur eseynan. E ta importante ora pa no usa awa den e caso kinan. Corecto, pasobra zeta cu awa ta bira mas grandi. Candel ta bira hopi mas grandi y cu consecuencia bo cas ta kima. Den caso cu ya tin un parti di cushina por ehempel ta bou di candela, kico e ora ta next step? Next step ta si bo tin un fire extinguisher manera mi a bisa, bo ta haci uso di esaki. Sali pafó, cera e e boter di gas y yama nuebe uno uno. Esey ta e miho cos cu bo por haci. Esaki ta conseho di parti di cuerpo di bombero. Y e di tres tanda di Fashion Show di Only ta cla pa asina aki nos bay mustra bo un coleccion atrobe impresionante, tanto pa damas como cabayero, pero prome ke esey Natalia hopi danki. Bo sa ora wak ya caba como a wanta e dollar ey gold dollar sign ya el a yama regalo caba. Hopi bunita esaki ta di Only cu por cierto tin un variedad masha grandi mes den accesorionan, anto wak con bunita ta? Espectacular y esaki bo por usele cu diferente colornan tambe pasobra ta un multicolor earrings. Hopi hopi danki Natalia pa e regalo. Danki Xiomara pa ta cu nos awe y asina mes e money maker a tra. Wap wap. Mescos cu kinan na Only, ora cu bo bini bo ta fall in love cu nan coleccion. Ami ya tin di mi warda caba pasobra di berdad nan ta un coleccion hopi bunita. E ora Natalia nos ta yama nos modelonan? Yes, ban pa e prome modelo. Ok, nos ta yama nos prome modelonan dilanti pa asina nos wak di e coleccion akinan tambe. Mas casual, no? Mas pa traha pa e daily tambe activitiesnan cu bo tini, nos coleccion tambe tin esey. Si, kinan bo tin un jeans high waisted cu su botonnan oro, cu su blusa mane gold, bunita pa ocasion den dia. E karson bo ta wak detayenan tambe di e boton oro no ta haciele elegant. Mas nos zapatonan tambe no? Correcto. Tambe nos tin wedges na Only. Y e wedges aki ta una beyesa ke men bini y nos accesorionan atrobe haciendo uso di oportunidad pa mustra nos accesorionan. Correcto. Esaki ta un oorbel cu diamante den dje. Hopi bunita por cierto. Wow, danki. Y nos tin mas di e conceptonan aki nan, no pa nos mustra cu nos no tin pa e temporada aki so nos tin e glam look, pero tambe e casual looksnan tambe. Correcto. Kinan nos tin modelo number dos, cu un camisa, cu un cashon di jeans di color. Esakinan ta e fittingsnan, mescos cu e camisa no, nan tin e fittingsnan ideal, pasobra nan ta e body fittingsnan akinan, mescos cu e cashon tambe, ke men nan ta fit espectacular pa e cabayero. Correcto, y e faha tambe nos tin den diferente color, diferente size. Abo tambe por bin busca kinan. Correcto, e ta mix and match hopi nice. Si bo no sa mucho bo laga nos yuda bo pasobra nos tin nos expertonan den cas por yuda bo crea e look ey cu bo ta desea. Esaki ta un emerald, e emerald akinan na green ta espectacular. Hopi bunita den su tela di silk. Y nos ta matcha tambe cu su zapato y su tas. Sí. Kla pa bo bai kuné i tin hopi hende aña tambe bo sa tin hopi hende ke habri aña ku kolornan asina aki manera e emerald akinan nan ta hopi bunita pero tambe pa bo brunchnan si bo tin brunch pa bai of atoba bo christmas dinnernan anto bo kier djis un flat color pero uno ku ta destaká e emerald gold ku gold saka ku gold kinan nan ta espektakular pasobra bo ta wak e asesorionan tambe ta di only. Korekto e asesorionan tambe ta di only anto el a keda super nice. Hopi bunita. Danki nos modelo. Y e ta un wrap dress. Nunca e por bay robes enan. Corecto. Wrap dress ta good to go y e ta fit tur body contour. Nos ta bay otro concepto atrobe cu nos a menciona un rato pasa, cu bo por mix and match, tanto pa den dia como anochi, pa un fiesta. Corecto. Esaki ta un bachi parti ariba cu bo por bisti den dia, pero bo por dress e up anochi tambe. Si bo por cambia e carson, awendia bo por bisti bachi cu kets. Dus e ta keda masha trendy mes. Mas mas moderno no, bo a pone e toke moderno aki nan. Fantastico. Nos brilnan tambe nos tin no? Nos brilnan di solo tambe no? Si, nos tin un variedad masha grandi mes den bril, pa cabayero y pa damanan. Bo tambe por bin aki nan. Fantastico, mi a gusta e mix and match aki nan. Hopi great colorsnan tambe. E ta tanto pa den dia como anochi. Pasobra awendia colornan bright colors of cla tambe bo ta usa anochi. Un otro concepto, pasobra e temporada otro aña tambe ta yegando di jeans, nos sa carnaval ke men bo ta haya esey tambe kinan. Si, esey tambe bo ta haya kinan. Kinan bo por wak un bunita saya cu su botonnan den banda, cu e accesorionan oro di Only, e tas blanco cu ta dun'e un toke y e bunita top di silk. E zapato ta una beyesa. Una beyesa. Wow, y bo ta haye aki na na Only tambe. Dus bini mañan, nos ta habri for di Natalia? For di diesunor di mainta te cu shetor y djasabra di diesor te cu shetor. Ke men bo ta haya nos tambe pa asina bo bin haci non stop. Wah, esaki ta e color mi ta bisa different, e ta out of the box, e concepto ta cambia den lila, pero bo por haci hopi cu e color aki. Correcto, e color aki ta e color cu mas prome nos a wak. Bo por bistié den dia, den anochi, e ta un color diferente si bo ke destaca na un fiesta. Y bo por us'el cu diferente style di camisa, polosnan of un shirtsnan, e ta depende mescos cu e bachi, bo por cambi'el, bo por us'e cu jeans tambe, of bo ta bay un tiki mas dark color tambe den carson, of nos a wak tambe atrobe nos tin camisanan mitad manga, depende unda bo ta bay, anto bo por mix and match. Correcto. Masha danki, esei tabata nos Sí, último modelo. y atrobe e nos ta invita tur hende pasobra rato nos ta pasa un tiki den e store, nos no tin hopi mas den e sentido pa cu nos por mustra mas minuut, pero nos ta invita e pueblo di Aruba. Esaki tambe ta un concepto atrobe cu su blazer, bo tin hopi blazer tambe pa dama no? Sí, nos tin hopi blazer den diferente color. Kinan bo tin un nice 3-piece set cu abao su 2-piece matching. Hermoso. Y accesorio tambe? Sí, accesorio cu perla den djele. Y un Los tas tambe, no? Tas ta manera artesanal. Correcto, e tas bo por us'e como clutch y como crossbody. Y atrobe nos nude color, un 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 stiletto, esakinan semper ta bay, esaki bo mester tin den bo cashi, e ta zapatonan colon cu bo mester tin. Correcto, Xiomara. Hopi bunita, por cierto tambe cu bo por bin kinan, haci bo compras trankilamente, parking space amplio y e ora ey abo tambe ta haya un bista di tur loke nos tin den store. Djis baha, cana rond wak un rato. Atrobe jeans cu camisa. Esaki ta e camisa cardigan cu nos a wak mas prome cu su jeans. Hopi nechi e temporada aki, bo por us'e pa cualkier Christmas dinner. Depende atrobe unda bo ta bai, pero esaki ta un concept cu bo por ta daily use cu nele. Dus bo camisa cu bo jeans semper depende atrobe unda bo ta bai. Nos tin e conceptonan aki mas casual tambe. Tanto pa e dama of e cabayero tambe bo ta haya e conceptonan aki. Atrobe mix and match. Nos long skirtsnan tambe ta hopi bunita. Sí, nos tin long skirts den diferente color. Kinan nos a mix and match e hopi bunita cu e top blanco cu a caba yega nobo. E crop top, no? Cu e crop top. Hopi bunita, por cierto. Bo ta wak e crossing dilanti tambe hopi nice. Y nos ta match atrobe zapatonan cu ta un tiki mas, esnan cu no kier high heels, nos tin tambe un tiki mas abao den pida hilchi. Mas e e tasnan pa mi di berdad ta un arte. Corecto. E handle di e tas ta un toke y e acesorionan bunita colorido. Tambe cu bo ta haya aki nana. Ke men pasa bishita nos, nos ta yuda bo cu mil amor, e no ta bay nunca wrong, pasobra nos no sa caba kico cada hende, bo sa ta desea cierto cono, otro hendenan ta ta mas ta gusta out there, bo sa nan kier impresiona y tin otronan kier ta mas casual. Esaki ta mi concepto, nos a mustra awor un par di e shortsnan, pero nos tin un variedad masha grandi. Corecto, den nos tin un variedad masha grandi den diferente color. Y kinan nos a mix and match cu e color geel y ros cla. Y atrobe e ta conceptonan cu bo ta haya pa chela. Mi ta yam'e e cozy, e relax look pa weekend vibe. Sí, anto kinan tambe bo por wak e cats nobo cu a caba di yega di Jack and Jones. Tambe ta disponibel den store, mes cu nos tin pa damanan, pero nos tine tambe pa e cabayeronan. Asina ta bo look pa weekend ta cla. Cla Bo look ta. Ready, djis yega kinana y nos ta yuda bo y atrobe nos sizenan ta di small bay te XL. Den cabayero ta bay te double XL. Dos XL, wow, fantastico. Wow, un look espectacular y atrobe cu nos ta destaca e body contour, bo ta wak tambe con e, by the way e dress ki bo puse cu blazer, sin blazer, bo por haci hopi cu un dress asina y semper e ta keda un item bo por usa full aña. Korekto, e ta nechi, fitted na kurpa, bo por bis'é manera Xiomara a bisa ku un blazer riba dje, e ta hopi bunita, e koló ta beyo i ku e asesorionan oro ku su toke di perla na. Tambe atrobe tabata disi kon bo kier mix and match mas un sapatonan espektakular ku nos tini i super komodo, abo tambe ta disidí no pasobra esaki bo por hasi un dress Executive, pero tambe bo por haciele un cocktail dress of bo ta haciele atrobe algo mas executive look. Tambe abo ta dicidi. Correcto. Esaki nan ta e conceptonan cu nos ta presenta e ora pa abo por wak. Ah, esaki ta den su concert vibe look. Yes, tambe nos tin looknan casual, manera t-shirts den diferente color di Jack and Jones. Esaki ta un nobo cu a yega cu su kets tambe di Jack and Jones preto. Y e mane e jeans bo por wak ta un otro style. E slim jeansnan esaki nan ta mas mi ta yam'el mas popish, mas rockish ke mena bo tambe por bin buska esun di bo akinan. Korekto. Akinan bo ta haña un variedat masha grandi mes y e ta keda pa invita e pueblo di Aruba mes como mi ta bisa like e page di bosonan, social media boso tinele pa asina nan tambe ora boso a tin diferente actividadnan y mercancianan nobo ta Keda drenta constant, bo ta haña notificacion. Of si bo tin pregunta, bo ke bisa, ey, m'a wak tal collection, mi kier sa den ki size e ta, of ki ora mi por pasa. Tur esaki por wòrdu hasi tambe via di e pagina social. Korekto. Kòrda follow nos riba Facebook i Instagram Only Aruba. Mira, bo tambe por bin hasi bo compras aki nana. Bo a wak e parti aki den atrobe? Hermoso ke men ya bo sa kaba. Pa ora ki e bon conseho, aki rato nos ta bek akinan for di Only. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba, laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki di 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pasco y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. Maybelline New York, new Flossy Surreal Extensions Mascara, Lash Reality Extended. Hybrid fibers, 36% more visible length, surreal impact. Are your lashes real? New Fossey Surreal, Maybelline New York. Hey guys! Bon bini serka nos na Red Dot Store. Fin di aña ta aserkando i nos tin tur kos ku bo lo por tin mester. Buskando produktonan di kafé den nos surtido grandi di My L Products mester por tin algu pa bo. Si no, Cream of Nature tambe lo por ta un bon opshon. E aña aki, Red Dot Store ta introdusiendo un kolekshon nobo di Ziaja Men. Di body lotion, body wash, face cream i hopi mas. Pasa serka nos awe na Red Dot Store Mahuma 36 A, 585 0033. Hashtag Red Dot Store. Alan Cardoz, situa na San Nicolas bandi principal, a caba di haya cargamento grandi di paña pa henter famia. Tambe un seleccion grandi di accesorio, di sapato, tas pa damas y cabayero cu bon prijs. Pasa bishita nos pa e temporada di fin di aña. No lubida cu akinan na Alan Cardoz bo ta haya tur cos pa bo cas y henter famia. Horario ta di djaluna pa djasabra di nuebe or pa shete or di anochi non stop y djadomingo di dies or pa dos or di merdia. Nos ta warda bo. Televidente, asina tambe nos a yega na parti final di nos edicion di Magia di Pasco awe for di Only. Tabata un tremendo show aki for di Only, Shomara. Sigur, m'a disfruta di nan mercancia, m'a disfruta di nan coleccion, pero tambe di nan servicio cu nan ta brinda, un servicio hopi amical y atrobe pa tur size, tur edad, bo ta haña algo aki den, tanto pa e cabayero Mucha homber chikito tambe nan tini y e dama. E ora y nos ta yama. Natalia. Natalia pasa dilanti. Natalia, hopi danki pa permiti nos aki nan awe. Nos a disfruta un mundo di un tremendo coleccion europeo cu boso nan tini y atrobe hopi pero hopi danki pa asina aki mustra nos un parti pasobra e store ta hopi grandi y cu mañan tur hende por bin kinan. Korekto, danki na boso. Un plaser di tin boso akinan awe nochi ku nos. I mi ta spera e televidentenan a gosa di nos kolekshon nobo. I mi ta invitá boso tur pasa wak, pasobra tin hopi pa wak den e tienda. Dus. Ainda tin mucho mas. I danki un bes mas wak Ivo, mi a haya regalo. Ke men baba? Bunita. Hopi bunita y asina nan di hopi accesorio hopi bunita ki den ke men. Y Ivo awenochi nos a siña cu nos por bay competi den exterior cu un cancion cu letranan hopi amazing cu ba ba laga e gaita presenta. Ke nos ta gana competencia na nivel internacional. Festival y oti. Sigur sigur. Televidente masha danki pa e sintonia. Nos kier a desea bo un bonochi. No lubida nos ta warda bo mañan na Only pa asina ki bo bin cumpra tur locual cu bo a mira awenochi. Nos ta e back djabièrnè Nuebe or di anochi for di Birkenstock. Nos ta gradeci bo inmensamente, desea bo un feliz anochi, drumi dushi, te cu djabièrnè cu Dios duna bida y salud. Bo nochi, ata aki, Gaita Flow. Para demostrarte que mucho te quiero. Una florecita, una florecita. Te pondré en el pelo para demostrarte que mucho te quiero. Para demostrarte que mucho te quiero. Hay flores salvajes, hay flores bonitas, que si no se cuidan pronto se marchitan. Hay flores salvajes, hay flores bonitas, que si no se cuidan pronto se marchitan. Linda florecita, que adorna el jardín, clavel de mi vida, orquídea y jazmín, rosa de mi alma, eres mi alelí, te tengo cariño, cariño sin fin, te riego con celo, es para hermosearte, mi amor no es dulzura, para enamorarte. Te riego con celo, para hermosearte, mi amor es dulzura, para enamorarte. Ya me voy pa' allá, ¿y dónde está el vergel? A buscar las flores pa' chupar su miel. Ya me voy pa' allá, ¿dónde está el vergel? A buscar las flores pa' chupar su miel. florecita, clavel de mi vida, Orquídea jazmín, rosa de mi alma. Eres mi Adeli, Te tengo cariño, cariño sin fin. Te riego con celo, es para hermosearte, mi amor no es dulzura, para enamorarte. Te riego con celo, es para hermosearte, mi amor es dulzura, para enamorarte. Y ya me voy para allá, ¿y dónde está el vergel? A buscar las flores pa' chupar su miel. Ya me voy pa' allá, ¿dónde está el vergel? A buscar las flores pa' chupar su miel. El aire del campo, es el que embellece, esos botoncitos que pronto florece. Esos botoncitos que pronto florecen. El aire del campo, El aire del campo es el que embellece, esos botoncitos que pronto florecen. Esos botoncitos que pronto florecen. Hay flores salvajes, hay flores bonitas, que si no se cuidan pronto se marchitan. Hay flores salvajes, hay flores bonitas, que si no se cuidan pronto se marchitan. Linda florecita, Que adorna el jardín, clavel de mi vida, orquídea jazmín, rosa de mi alma, eres mi Adeli, te tengo cariño, cariño sin fin. Te riego con celo, es para hermosearte, mi amor no es dulzura, para enamorarte. Te riego con celo, es para hermosearte, mi amor es dulzura, para enamorarte. Y ya me voy para allá, ¿y dónde está el vergel? A buscar las flores pa' chupar su miel. Ya me voy pa' allá, ¿dónde está el vergel? A buscar las flores pa' chupar su miel. Linda mostacita, Adorna el jardín, clavel de mi vida, orquídea jazmín, rosa de mi alma, eres mi Adeli, te tengo cariño, cariño sin fin. Te riego con celo, es para hermosearte, mi amor no es dulzura, para enamorarte. Te riego con celo, es para hermosearte, mi amor es dulzura, para enamorarte. Y ya me voy para allá, ¿y dónde está el vergel? A buscar las flores pa' chupar su miel. Ya me voy pa' allá, ¿dónde está el vergel? A buscar las